Íslendingabók gerð ekk fyrr spískupum varum Þorlákjók kalli og sjún ekk bæði þeim og samundi presti. En með því að þeim lingaði svað að hafa eða þar viðra áka, þá skrifaði ekk þessu við sama far fyrr undan andar tólu og konunga afi. Og jung ekk því mér varð síðan kunnar og nú gjur sagt að þessi eina þeirri. En hvað gér missagt í fríðum þessum, þar skuld að hafa það heldur sannara rúnisk. Ísland bjúgðisk fyrst úr Norvegi að dagum Haraldsins harfagra, Halfdanar sonar inn svarta í þann tíð að allun og talu þeirri teins fóstrum míns, þess manns kunna spagastan, sonar Ísleifs biskums og Þorgils fadurbróður míns, Geilis sonar, langt munni fram og Þóriðar Snorredóttur góða bæði var margsbang og óljúkfrú Ívar Ragnarsson Lúðbrókar leindreipa eyjóðmung inn helga englagónung en það var 870 vetra eftir búrð Krist að því rinnit í sáhu hans Ingólfur heit maður Norrín sannlega sagt að fyrir fyrst þaðan til Íslands Þar Haraldrin Harfagri var 16 vetri gamal en í annat sinn vann vetrum síðar. Hann bjúgði súður í Reykjavík. Þar Ingólfs hóði kallar fyrir ástan myndagseyri sem hann kom fyrst að land en þar Ingólfsfell fyrir vestan Álfossa hann lagði sinna eigua síðan. Í þann tíð var Ísland viði vaksind í miðli fjalls og fjaru. Það varu hermenn kristnir þegar norðmenn kalla pappa. En þeir fóru síðan að bránd aft við að þeir vildu ekki vera her við heiðna menn og leyndu eftir byngun írskar og bjallur og bakla. Aft við mati skilja að þeir varu menn írskir. En það varð far mann Mikkel Mjöng út hingað úr Norvegi til þess uns konungrin Haraldr bannaði aft við að honum þóndi landáðna nema. Það sattusk þeirra að þand að hver maður skilja gjaldi konungi 5 ára, sá ekki veri frá því skiljiðr og þaðum fyrir hingand. En svo sagt að Haraldr veri sjá tíha vetra konungr og yrði atriður. Þá hafa umhaf verið að gjaldi því nú kallat landárar. En þar galsk stundum meira, en stundum minna, Uns Ólafur indigri gerði skýrn að hver maður skildi gjalda konung í halva mark, sær fyrir að miðli Norvegs og Íslands, nema konur eða þeir mennir hann nami frá. Sva sagði Þorgelus Geilisson. Land það kallat Grúnland, fansk og bjúgðisk af Íslandi. Eiríkri inn ráði heitt maður Breiðfjörskr, fór und heðan þangand og namðar land síðan kallaður Eiríksfjörður. Hann gaf nafn landinu og kallaði Grúnland og hvað menn það myndu fjúsa þangat farar að landið endi nafn gund. Þeir fundu þar mannavistir bæði ástra og vestra að landi og keimla brot og steinsmiði þand raft við maskiljar þar hafði þess konar þjóð farið þar Vínland hefur bjúgt og grunlendingar kalla skrælinga. En það var hann tók bjungva landin, 14 vetrum eða 15 fyrir kristni kvæmi herra Ísland, að því sataldi fyrir Þorgeli Gellisjunni að Grúnlandi sjálfur fjungði eyríki innum ráða und. Ólafur Rengs Tryggvason Ólafssonar, Haraldssonar íns Harfagra, kom kristni í Norveg og að Ísland. Hann sendi hingað til lands prest þann hinn Þangbrandr og herkendi mannum kristni og skýrði það alla við trún tóku. En hálfur að síðu Þorsteinsson leitt skýrask snýmhendis og hjaldi Skeggjason úr Þjórsardali og gýtsur inn hvíti Tetsson, Ketubjarnarsson frá Mosfelli og margir hofðingjar aðrir. En der varu þó fleiri í gegna meldu og neittu. En þar hann hafði her verið ein vetur eða tva, það fór hann að bránd og hafði vegt her 2 menn eða 3, það hann hofðu nýnd.
En han sagde konungen om Olavi, er han kom austra, all da der Herr havde iver han gengit, og let urven dat hermjunde kristne en takask. En han var vid dat redra mjong, og kettla det land meda eda drepa vare landa fyrir, der der var u austra. En dat sumrit sama kvam undan hedan der gitsur og kjaldi, og da hulta undan vid konungen. Og heitu honom umsýslu sinni til að nýja leng, að herr yrði einn við kristninni tekin, og leyndu sér ekki annars vann en þar myndi hljúða. En et næsta sumar eftir fóru þeir ástan, og prestur sá Þormóðri heind, og hvamu það í vestmanna eujar, djú vikur varu af sumri, og hafði allt farinsk vel and. Svakvað teitru þann segi sjálfur var þar. Da var það meldið næsta sumar aðra í lohum, að mennskjöldi sva koma til alþingis, djú vikur veri af sumri, en dangan til kvamu viku fyr. En der fóru þegar inn til meginlands, og síðan til alþingis, og gáttu að hjálta að hann var eftir í Lagardali með 12 mann, af því að hann hafði aðri sengra orðið fjárbáks maður í næsta sumar aðra að alþingi of Guðga. En dann var til þess haft að hann kvaða Lagbergi kvíðling þeina. Vilgat góð geuja, greu þjungjum kfreuja. En der ginsur fóru uns der kvamu í stað þanni hjá Alfos vatni kalar villan kalla og gyrðu orð þaðan til þings að á móti þeim skyldi koma allir fulltingsmenn þeirra. Af því þeir hófdu spurt að anskotar þeirra vildi verja þeim viki þingvalin. En fyrin der fyr í þaðan, það kom þar ríðandi hjaldi, og þeir eftir varum með honum. En síðan ríðu þeir að þingin, og kvamu aðra að mót þeim frendra þeirra og vinir, sem þeir hafðu æst. En innir heidnum menn hurfu saman með alvefni, og hafði sva nærra þar mjöndi berjaskat ekki og sá að milli. En annan dag eftir gengu þeir gitsur og hjaldi til Lagbergs og baru þar eurendi sín. En svað sagt að það beri frá hveðvel þeir meldu. En það gjörði skapt við að þar nefndi annar mann að öðrum fatta og sagðus hvarir og lagum við aðra innir kristnuminn og innir heidnu og gengu síðan frá Lagbergi. Þann báðu innir kristnum menn halla síðu að hann skyldi lag þeir segja þá kristnin skyldi fjúgja. En hann ljústisk því undan við það að hann kjöfti að dörger í lagsagumanni að hann skyldi segja. En hann var inn það heiðin. En síðan menn kvamu í búðir, þann lagðisk hann nýðra þorger og breyddi feld sín nasing og hvildi þann dag allan og nóttina eftir og hvað engi orð. En af morgunin eftir sendisk hann og gerði orð að menn skjöldi til Lagbergis. En þá hóf hann talu sína menn kvamu þar, og sagði að honum þundi það komin hag manna í ónjútt efni, ef menn skjöldi ekki hafa allir lag inn að landi her, og talvi fyrir mannum að marga vega að hann skjöldi ekki landa verða, og sagði að það mjöndi að því úsætti verða, vissavan var að þær barsmiðir gyrðisk að miðli manna landið eindisk af. Hann sagði frá því að konungar or Norvegi og or Danmarku hafðu haft ofrið og orustur að miðli sinn langa tíð til þess uns landsmenn gerðu fríða miðli þeirra, þundar vildi ekki. En þann ráð gyrðisk svá að af stundu stendisk þær gyrsimar að miðli. Enda held fríðra sá meðan þér lífðu. En nú þungir mér það ráð, hvað hann, að ver latim og ekki það ráð mest vilja í gegna gangask. Og miðlum svá mála miðli þeirra, að hvarrið vegju hafi nakvat síns manns og hafum allir ein lag og ein sír. Þar mun verða sant ver slindum sundra lagin, að ver munum slinda og fríðin. En hann lang svá sinu mali, að hvarrið vegju jóndu því, að allir skyldi ein lag hafa, þá sem hann reði bat segja. Það var það meld í lagum, að allir menn skyldi kristnir vera og skýrn taka,
Þeir er aðra varu óskýrðir að landi hér. En af barna útbúrð skuldu standi inn fornu lag og af hrossakjáns and. Skuldu menn blunda að láni vildu, en varða fjárbáks gardra í vantum af kvæmi við. En síðar fán vetrum var svo hefni af númin sem annur. Þenna atbúrð sagði teitur ús að því kristni koma að Ísland. En Ólafur Trjumvason fell í sama sumar að sáhu samundar prest. Það barðist hann við Svein Haraldsson Danakonung og Ólafinn Sundske Eriksson að Uppsalum Sveakonungs og Geringar síðan var jarlat Norvegi Hakonarsson. Það var 110 vetru eftir drap Eodmundar en 114 tígir eftir búrð Krist að Alþjúð og Dalí.